sur une vue lointaine du collège d'Éton. Clocher lointain, antique tour, qui couronnait l'allée aqueuse, où la science tient ses cours de son Henri sous l'ombre heureuse. Et vous, noble tour de Windsor, qui de plus haut voyez encore les bosquets, les vertes prairies, le gazon, le ruban d'argent que le fleuve en ses rêveries doucement traîne en serpentant. Ah, quel site délicieux! Ah, quel divin, quel frais ombrage, où mon enfance dans ses jeux flânait, dépensait le bel âge. Alors j'ignorais le chagrin, qu'entrebrise en mon chemin se trouve un bonheur éphémère, soudain s'empare de mes sens. Pour moi renaît un nouvel air, pour mon cœur un second printemps. Tamise, beau fleuve, tu vis, plus d'une troupe aventureuse, d'écoliers sur tes bords chéris, se livrer à la vie oiseuse. Dis-nous le nom des jouvenceaux qui te parurent les plus beaux, alors qu'ils caressaient ton onde. Dis-nous de ces jeunes oisifs, lequel eut plus vive faconde, pour rendre le plaisir plus vif. Tandis que le sage écolier, dans un doux loisir se délasse, tout prêt à courir le premier, au labeur quand sonne la classe. Voici d'espiègles naissants, ivres d'air, franchissant soudain les limites de leur royaume. Comme ils regardent derrière eux, tout en courant, c'est qu'un fantôme, le maître, apparaît dans leur jeu. Heureux enfants, à vous l'espoir, si doux, surtout en perspective. À vous petits chagrins qu'un soir voit changer en gaieté naïve. À vous le chaud soleil du cœur, à vous l'esprit vif, inventeur, à vous cette brûlante flamme qu'entretient la santé du corps, à vous la douce paix d'une âme, vierge encore de tout remords. Insouciant de son destin, chacun d'eux folâtre à merveille, sans plus penser au lendemain qu'il ne pense encore à la veille. Autour d'eux, voyez cependant, comme tournoiant les guettants, du malheur la noire cohorte. Ah, faites-leur voir le danger, afin que s'ils frappent à leur porte, ils se gardent de l'héberger. Poursuivis par d'affreux vautours, par leur passion furibonde, tous ils seront dans quelques jours, en proie à leurs luttes immondes. Aux uns la colère et la peur, et la honte plus qu'un malheur. À d'autres l'envie implacable, qui grignote le fond du cœur, ou la jalousie effroyable, qui fait joujou de la douleur. Ceux-ci mus par l'ambition, hissés sur les ailes d'Icare, iront chercher l'ovation pour retomber dans le ténard. Ceux-là boiront la mer mépris dans le troupeau des incompris. Victimes de l'ingratitude, d'autres souffriront 1000 morts. Riant d'un rire fauve et rude, d'autres plieront sous le remords. Regardez, dans le vol des ans, en bas, est une troupe affreuse. La mort groupe sur ses divans toute sa famille hideuse. Voyez là travaillant, et de son scalpel tenaillant, le genre humain sur sa sellette, elle en fait son souffre-douleur. L'âge et la pauvreté maigrette achèvent l'horrible labeur. Mais enfin, chacun son flot, tous sont condamnés par avance à souffrir, car le dernier mot de la nature est la souffrance. Hélas, pourquoi de leur destin apprendraient-ils quelle est la fin, puisque le bonheur fuit si vite et que trop tôt vient le malheur? La folie est le meilleur gîte, où l'ignorance est le bonheur.